Ulo khe ang bo haino khai dajaknai, ang saisto montri, ang se dajagrani swkang. Tini se, tini sai rohoro. Busu agdino khana sa. Lengsi thango bono nukha hwnkhe. Kok si maya wng thango. Asama sino to borok teibo bui bongni bukhukni bo bahai kok kari mano. Bui de borokno kok kari mano. Abo si borok mano. Borok bina dustan khai borokno bui se bo bahai kok kok. Nge nung bujak titing sa titing leng titing jesa kon kepla jak titing. Obo le sa le o sapta kaisa ngai belai le nai sa. Jesa khaina. Thangmani ani bwslano. Borde aswk support khlai di, nono phiya phanai. Kai sir ang nungma bo kwrwi, ang nungma kwrwi, ang tamo support khainani nogo. Bwsa bwta bo subai khai bo sono phai di sai di. Ta thangra lagi rong no larang no. Sir mo khana song ni bising tebo te song sole tebo borok bidon to nang tebo. Ang ba kaisa nuk doka phel ni mala. Do asuk di, asuk. Jak nukjak khai Ram di, Ram di hin hin hin. Do asuk di, asuk di. Abo bagwi no. Haji sakha ta borok, abo se murti tabuk ang se. Ba khe abo. Bo kuno kuno khamya, ahino kam kisa khayo. Bini accident ma se murti yasi kongtham. Tei yakung bo. Yakung bo yasi kongtham. Abo se ma se murti se, murti kisa ma hin. Bwtwi wngwi se bono ba chena wngwi bo atwi khaikha ba. Noro abo kisa bebostha ma khe. Ega aptwi rong na aptwi. Ang bo sosai rohor bo saka. Sir nok tlangnai phano. Bono ri rok kani susto khe thang. Ani de kitsa phano suchi lam phano kun phano kwplak kwrwi thang. Abo nangya. Tlang ka ano se kisa mwthak kori tong thamo. Aswk da khe yang ata kok de hinwi. Hwnkhe mwtwi khe tongna de mano hwno. Tam khainai chwng tabuk. Bobtwi khe tabuk o chini problem no chwng yakak lainani. Hwnkhe gotona to wngkha thik. Gotona wngkha, gotona wngwi borok khorok bwrwi langma bo arikha. Aboni bisingo khoroksa hakorni kwthwi kari laikha, abo gotona thik. Chini bisingo tabuk je khainai to khaikha, gotona wngma tongwi thangkha. Sikok manjakha, bunai bukha, thwinai rokbo thwi thangkha. Je kulok sok jotono. O corona virus mane ahai khe program khai tongo hai hwnwi. Olo khe ang bo haino khai dajaknai, ang saisto montri, ang se dajagrani swkang. Jora hamya o chwng himlai tongo, norok jotono sai mano. Ang bo sio norokni bo hai problem wng tong. O amchaio tamo tamo wngwi tongo, ang bo jotono ani thani daily daily up to date khobor manwi tongo ang bo haino. Phung, sari, hor, jephuru gotona wngo.